Le ciel était noir quand tout a commencé. Le bateau tanguait violemment, les vagues frappaient comme des murs vivants, le vent hurlait et la pluie effaçait tout horizon. Il avait entendu le craquement avant le cri, une fissure dans la coque, puis la panique. Les lumières se sont éteintes et le monde est devenu chaos. L'eau glacée envahit tout. Les gens couraient, criaient, tombaient dans la mer sans même résister. Lui, il s'est agrippé à un morceau de bois, emporté par la nuit. Les heures ont passé. Le vent s'est calmé, mais la mer restait monstrueuse. Au lever du jour, il était seul, perdu dans l'immensité bleue, le soleil brûlait, la soif commençait à le ronger. Ses lèvres salées, ses yeux aveuglés par la lumière. Il fixait l'horizon, priant pour une terre, un signe, un miracle. Et puis, il l'a vu. Une tache verte au loin, minuscule, irréelle, une île. Il a nagé, des heures entières, entre fatigue et désespoir. Chaque vague le repoussait, mais il continuait. Enfin, ses mains ont touché le sable. Il s'est effondré sur la plage, haletant, vidé de toute force. Le bruit des vagues semblait soudain doux, presque humain. Il s'est endormi, là, sur le rivage. Quand il s'est réveillé, le soleil était haut autour de lui, une jungle dense, verte, vivante. Le chant des oiseaux remplaçait le rugissement de la tempête. Il marcha lentement vers les arbres. La faim l'obligeait à bouger. Chaque pas dans le sable brûlant lui rappelait qu'il était encore en vie. Dans la forêt, l'humidité était écrasante. Les insectes bourdonnaient, les branches craquaient. Il chercha de quoi manger, buvant l'eau de pluie retenue dans les feuilles. Il trouva des noix de coco, des fruits étranges. Il les observa avant d'en goûter un, méfiant. La chair douce et sucrée lui donna l'impression de renaître. Les jours passèrent. Il construisit un abri de fortune avec des branches et des feuilles. Chaque matin, il gravant un trait dans le sable. Il apprit à pêcher avec un bout de métal tordu, à faire du feu avec 2 pierres, et à ne plus attendre personne. Les nuits étaient longues. Le vent soufflait entre les palmiers, apportant des sons étranges. Parfois, il parlait à la mer comme à une amie. Un soir, il aperçut une lumière au loin, une forme dans le ciel, peut-être un avion. Il alluma son feu, cria, agita ses bras. Rien. La lumière disparut comme un rêve, et le silence revint, encore plus lourd qu'avant. Les semaines s'étiraient, rythmées par la survie. Il avait appris à écouter la nature, à sentir la pluie avant qu'elle ne tombe. L'île n'était plus un piège, mais une compagne. Il se mit à parler aux oiseaux, à nommer les arbres. Chaque bruit, chaque souffle de vent devenait familier. Il commença même à sourire. Mais au fond de lui, il savait qu'il voulait rentrer. Rentrer pour raconter, pour dire qu'il avait survécu, que l'homme n'est jamais aussi fort que quand il est seul. Un matin, il vit quelque chose sur l'eau, une tache sombre se rapprochant lentement. Un bateau de pêche. Il se mit à courir sur la plage, les larmes aux yeux. Il cria de toutes ses forces jusqu'à s'effondrer dans le sable. Le bateau s'arrêta. Des voix répondirent. Il monta à bord, les jambes tremblantes. Les marins le regardaient, stupéfaits. Son visage était marqué, sa barbe longue, mais son regard brillant de vie. Quand il tourna la tête, il vit l'île s'éloigner. Une partie de lui restait là-bas, parmi les palmiers et les vagues. Il comprit alors que la solitude avait fait de lui un autre homme. Et tandis que le bateau disparaissait dans la brume, il ferma les yeux et murmura « Merci ».